Амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа ахыбра иахьа уажәраанӡагьы еиҭашьақәыргылаӡам. 1999 шықәсазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иӡбамҭала ари ԥасатәи аҳәса ргимназиа ахыбра амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа иаҭан. Асахьақәа рыҵәахра ахатә знеишьа амазароуп. Уи аус аҿы ицәырҵуеит имаҷымкәа акәамаҵамарақәа. Убарҭ зегьы ҳасаб рзуны ауп изыӡбаз аусумҭақәа рыҵәахразы ари ахыбра азалхра. Уи акультуратә хықәкгьы ацын, иҳәеит аҟазараҭҵааҩы, амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа аиҳабы Сурам Сақаниа. Амашьына хәыҷқәа дуқәа рацәаны иахьымҩаԥысуа, аҭакәҭасрақәа ахьыҟам, аздание, ишԥашәа, аргыларақәа мҵысыр ауӡом, аусумҭақәа ахьыкнаҳау ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рымазар ииашаӡам. Азыҳәан, асахьаҭыхцәа рхеилак, нас, Министерство акультура ҳәа иааз, рыцхыраарыла, ашәҟәыҩҩцәа рыцхыраарыла, Арӡынба дызларыҳәаз ала, абри аганаҿы иҟоу абри аҩыза аҭыԥ ԥшаазарц ҳәа. Ирыԥшааз аҟны абри ахела амедицинатә усурҭақәа абри азы аӡбахә рҳәеит. Ус анакәха, урҭ ҽаџьара ииаганы абри агалереиа азыҳәан ҳәа иӡбаны иарҭеит зегьы инреиҵахаз 1997 шықәса азыҳәан. Абри абас зеиҿыркааи, абра изалырхи, Арӡынба ари зиҭаххеи? Зиҭаххаз убриоуп, мышкызны аԥсшьацәа маар ҟалаӡомызт. Уи иашоуп, ани авокзал аду аихамҩала иааргьы ҟамло, ҽакалагьы иаар ҟамло, аха, амшын абаӷәаза злаҳамоу ала, абри аԥы анкьа акруизқәа шаҟаз ала убыс, хәыцра иман, аӷба дуқәа, аԥсшьацәа ааргоит, аԥсшьацәа анааргалак шьапыла амшын аԥшаҳәа иааваланы атеатр ахьыҟоу иааиуеит. Уа акы иахәаԥшуеит, уа ҽа музеик иахәаԥшуеит, уа, хатә музеик иахәаԥшны абас ишанысуа еиԥш абри изы аҭыԥ абра аиҿкаара игәы иҭанны абри аҭыԥ залихыз убри азыҳәан ауп. Ахыбра ҿыцымзаргьы, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иаԥшьгарала, азалқәа руак аҟны ацәыргақәҵа амҩаԥгара азыӡбан. Ари аидеиа иадгылеит гәыԥҩык асахьаҭыхыҩцәа. Ахыбра иамоу акультуратә ҵакы еиҳагьы иханарҭәааит арҭ аусумҭақәа. Амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа аҭааҩцәа аднакыло аҟаҵара ус иаарласны ахаҵгылара шаиуазы агәыӷра ааирԥшит ацәыргақәҵа иалахәыз акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа. Жәларык абиԥарақәа еиҵарааӡахьеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Иахьа аҿаргьы аҵара зҳарҵо ыҟоуп. Убырҭгьы инеины акы ахьырбо, акы ахьыдҳарбо, ас еиԥш иҟоу обиект ҳамаӡам. Уи азыҳәан агәыӷра ҳамоуп, абри даҽазныкгьы ҳамчқәа зегьы еизакны, абри акартинатә галереиа ацәыргақәҵа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа алыршахоит ҳәа ҳаԥхьаҟатәи аамҭақәа дук хара имгакәа. Раԥхьаӡа акәны асахьаҭыхратә галереиа аартын хәажәкыра 17, 1964 шықәсазы. Уи ашьҭахь агалереиа афондқәа рыҽдырҭбаауан аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рыла. Иахьа уажәраанӡа ари ахыбра ахьеиҭашьақәыргылам ҳҟазара даараӡа ианыԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ԥшьнызқь инеиреиҳаны аусумҭақәа иҵәахны иаҳзышьҭоуп. Убырҭ лассы-лассы ацәыргақәҵақәа имҩаԥаҳгар ҳҭахуп, аха иахәҭоу ахыбра иҳамаӡам. Зны-зынла, иаҳҳәап, уажә ахудожникцәа, асахьаҭыхыҩцәа реилазаараҟны, ацәыргақәҵаҟны убра ицәыраҳгоит ҳсахьаҭыхымҭақәа, ҳусумҭақәа, аха ҳхатәы ҳҳәынҭқарратә агалереиа иҳамаӡам. Убри аҟынтә, даара аус адулара ҳаҿуп. Амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа анапхгара аусутә рацәаны имҩаԥыргоит. Иахьатәи аамҭазы асахьаҭыхратә галереиа иахыԥхьаӡалоуп 4000 усумҭа рҟынӡа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа русумҭақәагьы. Акыр шықәса игәыгәҭажьны иҟоу амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа иахьа аԥсҭазаара ҿыц ахалеит уҳәар ауеит. Ҳсахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа арҭ аҵәцқәа дырцәажәеит. Иахьатәи акультуратә хҭыс ашьҭахь иуҳәар ауеит, еиҳагьы агәыӷра ҟалеит ҳәа, иаарласны ахыбра аиҭашьақәыргылара алыршахап ҳәа. Алина Кәартаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.